যতন ডিবর গাহাম ফ্রেন্ড জংনরকno tini gisa sorry hamyangka mane miya je raga tangpurun theke mane raga tangpuru fridge ni tui thanda nangjaka fridge ni tui thanda nangmani bagui mane satung tung yadeba tungmani bisingo o thanda nangkhangke omo haing thangata siltui manangkha tui kangmani tei aro tui kwring dongkha baba ai asuk kondong action nanglagna hanai nangjaka tapur theke sorry kisa sijagui faikya sariko nogo faikya tui tuka mujuka ger pore engkano sariko tukona kisa sorry kukhani nge cha nangkha cha nangkhui akoi nogo maisai rokorkha hori thekano mane kusuk khata tamthana lama gana gana rok hok puro rogo hatului bukugo hapka ketui bo thandar manangkha ya karone tamsane dehero faikya tei ko ekjon horung kangkano kusukha hingke logologi kongrei bungkha kongrei wngkha kusukha omo haingkha podoi purung khata ke tini phungai theke baja simalia sorry ekbri tamsane totrobo o ha duli machamani totrobo saka tabo khorang kisa kilirang ko o haising chawini kulumbori tui kwrui paijagata tabo tini thangnai bazar tini bazar ni khlaio sin chompui taksa bazar thangui yang kulumbori kisa nainai tuke khorang kisa distam tongkho tapono tuke motamoti haising chawi hamka hingkai abonta satung watui manjagui sang tangphano sengching kaisa deherno khel khaiyo ang khel khai bolte asuk omo hayung lanani uansukjagata bon bagui omo haike tabuk omo hayung tong nangla khumta haising chai kisa hamui tongo kai tabuk diborni phungni se tabuk maiso ang diborong basai kai mai haing khonoi chawi haino tui kutung kisa muthungui tukui nagraka erpor maisakha ta kisa der srangma hingka hingkai bazar thangnai tabuk bartang kisa bithi rok paigana jompui bazaro tabuk thangchanaikhe friend chong norok naidi jompui bazaro tini tam paijano naigrana nugui manna tini jompui bazar agi rok tong nukhona haifano je baksa nugi rok tini nungya yogo hingke asungko friend chong tabuk bazar thanani kisa jogal gana riro kana kori tabuk haino mane sat simi chumjak goni simi pen kana chigo suit kana koi ready khai noka sinita bori painai tei kisa misa nokni hati rok bo khaina nangla boni bagui kaijak borjak phano nog nukhungo chaloknai tamsanai bwsa okrani hisabui angno guardian joto kisu mangmaba hati somas rok bagui tiyar ma khalai to angno hingkai tini tasuk to hati khaijaknai kwrui sudo moso berema simi najaknai tei bar bagui tongoyo hingkai hinde thanglaisina bazaro tabuk jompuio thanglaisina kwyang khe friend chong tamphal toge thekrok arok berma rok phalo yang khe churi mala rok photorok bo mano ang tamo o jaga khe berma phalo daisho amo daini bihik bini bumungkha warik warik bwsai hingkhe iko kwchak chumjak gonji tshirt ta bwsai khe motamoti siklajak nukho kwyang toyota rok phalma jaga bahai mahajon kaham tongnabla ব্যবসা rok cholina laka so kaham kano warik warik do iko yang khe churi mala churi phalmani jaga yang khe ko bazar ni road sumalai tongkha main road yang khe moso rok bezar phalta sang tabuk norok nugui mano jomboi jolani bazar ni location bahai bwsartui tor tabuk khe ko bazar ni nana sang sat saka o phaikata bong building sat saka o bwsangtui nai no bwsangtui phono.
Fadi ke friends ang nong no phono gana jombai jolani location sat saka ke kai phono gui tongo nong no taba agi jombai jola building nok nungman onek kom tabuk kuso bangkha dalan mane aste aste tangbai kya aste aste mane develop khabai kya ta develop ungbai kya jombai jolani area gorok to ke bazar ke to asuk chen singya ko agini bazar set ka sambo tongko takon amrang hai angnai ta aste aste ke friends ang omakhe nara soni nok ke ang somai bungka thanani thangsinai tabuk belai leding ke bazaro ke friends ang sobai ke tabuk bazarni phai nogo sobai dram no tam tam mau pai kha bazarni nong no phono ga tu mani tam tam pai tu kha nai tong ni nokot manjage tip samo ko sak samen dong bait bai payment tak phai pro ke thangpur ko to gari bin thanga nobor nangya tak phai pro ke bait bai payment ba bagoi mokolo kisa nobor nanja khata ke max bo krei tlang jagya tongo mane suja ya ta bon bagya amno thukliya ke bazarni tam tam pai tu khana nang phono ko nai ko juta kaisa kaisa ya mane jor sata ke moso bising kisa hasing tongo sarigo taisa hasing sapi nangnai ang bukhuk totra kile rongse kongka mokha kakumuk bisa nang khulogui phono gana bisi tor thaya kelek kelek mane kongrai ni bagai mosteng khlai janan hani pai manta ungka nai kakumuk titam tong ha tai to krikya sutu thokasya thok photone ko special thokasya thok photone krikya haina borong thong phulma dang su bukhoro gai asung to khang tini bazani juta moja mosok hasing kakumuk gai thokasya asung okay phadi ang amoro ma thamugire bagena ang tabuk ani manei rok thamugire bakya kakung no ke chomri ka tabo horo pana sawi mano angku khangke mane maring tei butino adal ke loglo no bini bisini je samani abo nokhlai reta bon bagi loglo je amake chomri chanan ke amake khlaita o mai ikota songporo je suya de abo maring tei no ya no sui ri manta gangke chomri aku ri paikha ketabu musuk bo na hazana tongkane ayang khuso hazano no ke nogo amabo mane hugo thangjagla pailiya bena finally hornai musuk kija hazalo ke nogo thajing taka je phongjak ko kolumburi tu mane kolsa saina ka paracetamol busuk power saro soisyo power kabono tabuk dibur macha dagla saya ka kolsa saya koni tabuk thakini ta ke friends ong tini ni blog asuk jorotino ungchinai muthak chinai narang nok na tini ang tam tam khlakya bazar thangai tam tam paikha nok jompai joran bazar nok paikha bazar busuk tor busuk jorotei naikha tokhai mangso tuko podre podokta nok paikha ke takase ko friends ong narok video যদি সাজা খাংকে বা সাবস্ক্রাইব খাইদি তাই সাবস্ক্রাইব খাইমা লগ লগে বেল আইকন অন খাইদি বাক্সা তঙ্গো ভিডিও সিমে নাই থাঙ্গো সাবস্ক্রাইব খাইয়া লাইক বু খাইয়া কোনো বু খাইয়া আম ন তাং কোনো হানা মুসুংয়া সানা মুসুংয়া বিনি লাইভ বিনি সা তো খাইকেও খাইয়া খাইতা তোকে যে খাইনে মুসুংনে রক জিয়ানা সাজাগো মরো খাইদি সাবস্ক্রাইব খাইমা লগ লগে বেল আইকন অন খাইদি আর ta kaisa message nong nang sana musungo tini jompuyo thangpur nong nukhana school ma to anondo mela ni nakadula mela to cholina kasuka tabuk sudu borok phai setting khainen bagai malok rkai tong ta tai ko din kana ma borok nok tangnai nei nok tangman poriwo borok date naita asuk date to mane anondo mela khaine hinene afur nong na update rubana biskang gono nong nani motor gono biskang mas gono photo khai ma tong ta ke nogui mana norok anondo mela nakadula
Zompe bazaro matok ngai gas school matok ngai. Oke, friends ang tini video vlog asdortino dotong no hambai kulongka.